Ambo nan bagala Datuak Limbatang, pangulu andiko di nagari, mamak kanduang bujang sambilan. Sabagai mamak, pituah lah ambo kambang, paringek lah ambo lapeh. Tapi dek kamanakan nan basutan di mato, barajo di ati, kandaknyo juo nan ka lalu. Kasudahannyo, adat nan kawi lah tagoyang, cupak jo gantang lah tagisia, sinan anjiang manyalak tuan. Bujang sambilan kanai kutuak, manjadi sambilan ikua ikan rayo, nan maunyi Danau Maninjau. Namo ambo Puti Rasani, yatim piatu dari ketek. Kakak sambilan manggadangkan, mamak pun lai mamanjokan. Dek biaso bukik tumpuan kabuik, biaso taluak timbunan kapa, lah tasangkuik hati ka Sugiran. Tapi ruponyo, bungo tak kunjuang jadi putiak, niat lah luluah di ganggaman. Kasiah putuih sayang tak sudah. Bak bungo kambang tak jadi, cinto den bao masuak api. Ambo banamo Sugiran, anak tongga Datuak Limbatang. Ambo manaruah cinto ka si Sani, adiak bunsu bujang sambilan. Tapi ulah dek asuang jo pitanah, niat tak sampai ka ujuangnyo, cinto nan dalam tabangkalai. Bialah. Ayam sabuangan sadionyo, disembak alang di pangkuan, talinyo sajo den ratoki. Denai nan banamo si Malintang. Adiak kanduang Palimo Bayua, urang nan jadi kacang miang. Sabananyo denai malu jo Mak Datuak, ibo jo sayang ka si Sani. Tapi banci tatungkuik ka Sugiran. Tahu sanak, apo sababnyo? Denai dirusak dibinasokan, kaki den pincang dibueknyo. Indak malu samalu nangko, sahinggo dandam tak sudah ka Sugiran. Kasam mancari muaronyo. Dek karano ndak lalu dandang di aia, di gurun tapaso ditajakkan. Baitu adaik si Malintang. Alkisah, manuruik curito urang tuo-tuo saisuak, nan diparkuat pulo jo pandapek ilmiah para ahli vulkanologi, konon daulunyo Danau Maninjau barasa dari sabuah gunuang barapi. Urang manamokannyo Gunuang Tinjau sabagai tungku nan tigo sajarangan di sampiang Singgalang jo Marapi. Di maso alun barabalun, sangkek babaju-baju upiah bapinggan kayu panarahan. Antah babarapo ribu taun nan sudah, Gunuang Tinjau ko malatuih. Baitu hebat latusannyo, sainggo tubuahnyo malayok ka langik ijau, kamudian tahampeh baliak ka bumi mambantuak jajaran bukik di Luak Agam. Agaknyo Bukik Malingka nan mamisahkan Maninjau jo Pariaman, mambateh ranah jo Malalak, jo Matua taruih ka Lawang, balanjuik ka Palimbayan sarato daerah Datamunti, adolah kaki-kaki Gunuang Tinjau nan tasiso sampai kuari. Mako dapeklah dikiro-kiro, bahaso kawah nan bakcando kuali gadang tu baransua diisi aia dek utan nan tagak bakuliliang. Kamudian, tajadilah sabuah danau. Itulah Danau Maninjau, sabagaimano nan kito tamui kini di Agam Baruah, 36 kilometer sabalah barat Bukittinggi. Angku-angku sidang pandanga, manuruik kaparcayaan anak nagari Tanjuang Raya, nan batarimo jawek-bajawek dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan sampai tawarih kini nangko, Danau Maninjau ko ado bapauni, pauninyo bujang sambilan, yaitu sambilan ikua ikan rayo piaroan urang Sibunian. Satu wakatu, ado masonyo malerang di dasar danau naiak marapuang maracun aia, sainggo ikan-ikan manjadi mabuak. Itulah nan dikatokan urang tubo. Nah, kutiko nantun danau camarelang bak manggindo, Bujang Sambilan pun malayia bairiang ilia mudiak. Panjangnyo sakiro limo dapo, pungguangnyo biru, dado sirah, radai tagak kuniang baameh, sunguik sapasang bamego-mego, cayonyo bendang dalam aia. Barang siapo manggaduah manyakiti, alamaik inyo ka mati tagak atau raik digungguang dek rang aluih. Dunsanak pandanga, bapangka dari kajadian itulah, tajalinnyo sabuah curito legenda nan paliang manyadiahkan. Kini, kisah tu kami tuangkan dalam kaset, untuak dapek dikatahui dek generasi nan mudo-mudo, sabagai pawarih budaya sastra Minangkabau. Walaupun curito antah barantah ko banyak diwarnai daya imajinasi panyusun naskah, kironyo angku-angku usah mamaanakan kami mambangkik zaman jahiliah, zaman dewa jo begu-begu. Bukan. Bukan itu nan jadi niat. Tapi sakadar manggambarkan kahidupan masyarakat Minang maso saisuak. Sabab sajarah lah batutua, baraso jauah sabalun Islam dan kabudayaan lua manyubarang ka Sumatera Barat, urang Minangkabau lah babudaya tinggi dengan pola adatnyo nan tasusun rapi. Hanyo itu nan kami singkok, tak ado mukasuik lain. Kamudian daripado itu, saibarat bilalang dapek basiang nan bak manyasah sambeka aia, mudah-mudahan kisah Bujang Sambilan ko dapek pulo mambarikan iktibar nan ka disauak, sarato pangaja nan ka dituai. Insya Allah. Akhir kalam panutuik kato, kami susun hikayat nangko ka tando cinto jo pusako. Mako jokok tasabuik di nan bana, sananglah hati niniak mamak, badarai galak rang di kampuang. Tapi nyampang tabaco di nan bukan, alah-alah malunyo diri, muko tak kama disuruakkan. Ka mamak kami minta maaf, ka Tuhan kami mohon ampun. Banda urang kami bandakan, banda di ranah Anam Koto. Kaba urang kami kabakan, kok baduto kami tak sato. Balerong Group Jakarta. Pimpinan Yus Datuk Perpatih. Terimalah sandiwara kaset yang mengisahkan asal-usul terjadinya Danau Maninjau, berjudul Bujang Sambilan. Cerita legenda ini telah diangkat oleh Televisi Republik Indonesia, Stasiun Pusat Jakarta, yang disiarkan pada Kamis malam, tanggal 30 Mei 1985 yang lalu. Film dalam judul yang sama ini didukung oleh bintang-bintang terkenal ibu kota, dengan mengambil lokasi di beberapa daerah Luak Nan Tigo di Ranah Minang. Susunan dan arahan Yus Datuk Perpatih. Para pelaku Keluarga Besar Balerong Group Jakarta. Koordinator Enita Sahril. Produser Tanama Rekor. Inilah Bujang Sambilan. Da. Uda. Apo? Ambo nak pai sabanta. Kama? Ka rumah Mak Datuak. Manga kian? Kecek Uda kapatang mamak kurang sihaik. Lupo Uda. Alah, iyo. Lupo Uda. Pailah. Bialah agak pagi ko ambo kian. Buliah basuo bagai jo etek. Tu a tu buah tangan kau? Pisang rajo. Lai bapinyaram bagai. Sudah tu, limau manih, ka pamacah-macah salero baliau. Rancak tu. Ambo pai lai, Da. Jadi, tapi katokan ka baliau, Uda alun talakik mancaliak iti. Malam beko kami kian basamo-samo. Iyolah, Da. Ambo pai lai, Da. Iyo, ati-ati di jalan. Hei, Sani, pai kama kau? Ka rumah Mak Datuak, Da. Apo juo urusan kau ka sinan bulak-baliak? Baliau kan lah duo hari sakik, Da. Kau dukunnyo? Uda kok mangecek caro itu? Jadi baa tu andaknyo? Ka bapalapeh sajo kandak ati kau? Ambo kan ndak pai bamain doh, Da. Apo ndak patuik kito manyilo mamak nan sadang sakik? Pailah. Tapi usah lamo-lamo. Ndak, Da. Kau kalau lah bajalan samo jo kumpai anyuik, kamari singgah. Pailah. Ah, juo lai. Ka mamatuang juo tagak sinan. Jadi, ambo pai lai, Da. Capek pulang. Malintang, lain kali indak buliah caro baitu mangecek jo adiak. Apo lai dunsanak padusi. Kalau jo kareh taruih, malantiang nyo beko, rugi awak. Jadi salah ambo tu, Da? Salah. Kito mangecek mesti jo lunak lambuik, Malintang. Buliah ndak disudu jo? Ang lupo agaknyo putuah urang tuo, binatang tahan palu, manusia tahan kieh. Si Sani tu ndak anak ketek lai. Dek karano lah gadang tu lah mangko ndak paralu dijujai-jujai. Bukan mancujai doh. Ha, itulah salah samek ang namonyo tu. Kito ndak sapandapek tantang itu, Da. Manuruik ambo, kalau kato ndak didanga urang, kalau ndak masin lidah ka dunsanak, usah diganggangkan ka tibalek. Mamakok tanek-tanek, manggayuang putuih-putuih. Mangecek maariak-ariak, baitu? Iyo. Mukasuiknyo? Supayo nyo takuik. Indak takuik nan ka ditanamkan ka adiak doh, tapi sagan. Maikek manusia jo tali budi. Kalau lai ka tiok balipek diagiahkan, ujuangnyo ka dicari urang. Uda, kito 10 badunsanak, sambilan laki-laki. Jarek samato nan diharokkan ka panyambuang katurunan isuak, hanyo si Sani ko lah. Inyo litak ka bakeh mintak nasi, auih ka tampek mintak aia. Inyo pulo ka panjawek pusako tinggi ka sumarak rumah nan gadang. Mako dari itu, dari kini calon bundo kanduang tu, kito tapo batua-batua. Bana. Tapi ang ingek, wakatu ayah jo mandeh pai dulu, si Sani sadang ketek bana. Inyo indak marasoi kasih sayang urang gaek. Mako kitolah nan ka mambarikan kasih sayang tu. Jadi, kalau tumbuahnyo indak di lambuak, samo jo banih di pasamaian, indak namuahnyo gadang. Kito sairiang lah, tapi batuka jalan. Lai samukasuik, tapi caronyo nan balain. Caro ambo baitu, caro Uda taruihkan. Nan lain nak caronyo surang-surang pulo. Oi, Etek lai. Ayo dek Etek di rumah. Batanyo ka sia? Batanyo ka urang. Ka ambo? Tantu iyo, karano sinan urang. Tapi tiok urang punyo namo, Diak. Jadi malah. Uda Giran? Deh, Uda Giran. Mandanga sapo adiak kanduang, sajuak rasonyo paratian, bak diurih aia rimbo. Ah, cubo sapo sakali lai. Uda Giran pakak kini yo. Uda Giran. Deh. Sakali lai lah. Ado ndak? Kalau ndak ado, bialah ambo pulang sajo. Deh, paganyi bana. Tambah babodek, tambah kamek. Iyo ka namuahnyo bagarah taruih. Urang batanyo baelok-elok. Mandeh lai di rumah. Naiaklah. Wih, jongkek. Oi, di rumah. Tek. Yo, sia tu? Eh, Sani. Naiaklah, Nak. Jadi, Tek. Surang sajo ko, Sani? Iyo. Malam beko Uda Palimo kamari basamo-samo. Duduaklah. Baa kaadaan Mak Datuak, Tek? Kini lah agak ringan. Tapi malam kapatang badannyo paneh bana, basarato pulo jo batuak. Tidua mamak kini tu? Iyo, baru ka takalok. Etek jagokan yo? Usah, Tek. Bialah baliau lalok. Makan lai. Samo jo indak. A tu ubek balakekkan? Alah lah lakek ubek saparakatan. Barangkali mamak kau tasapo agaknyo, Sani. Bilo, Tek? Wakatu manarangi banda di Pinang Balirik, untuang lai lakeh diatau kian jo ayam itam. Untuang-untuang lakeh cegak yo, Tek. Iko ambo baokan saketek untuak mamak. A pulo ko? Kau asa kamari bapambao taruih. Saketek. Duduak sabanta yo, Sani. Nasi tajarang. Duduak se lah, Tek. Bialah ambo nan ka dapua. Indak, indak. Etek se jadi. Patuiklah si Balang mambasuah muko madok ka pintu. Ramo-ramo putiah pun malayang manaiak bulan kapatang. Ruponyo kami ka dapek tamu dari jauah. Tapi kalau buliah ambo batanyo, apo sababnyo urang kayo tapasah ka pondok kami? Bukan doh tapasah, tapi basangajo. Basangajo mancaliak-i angku Datuak Limbatang atau anaknyo? Kaduo-duonyo. Tarimo kasihlah kalau baitu. Alah, pisang rajo. Buliah mintak ciek? Eh, usah. Itu kan untuak urang sakik. Ambo juo dalam sakik. Kalau sakik, barubek. Alah, kan ubeknyo lah duduak dakek ambo. Dah malu. Heh, pisang rajo. Sungguah rancak kau pisang. Kulik kuniang isinyo panuah, buah ranun baunnyo harun. Raso-raso ka ambo kunyah jo kulik-kuliknyo. Pikia dulu abih-abih, Da. Mungkin isinyo kalek. Usahkan kalek. Tansano pisang ko barubah jadi batu, ambo kunyah sampai jadi kasiak. Tapi ado nan mancameh ciek, Sani. Bukik Bunian panjang tujuah, lalu den lipek panjang limo. Bukan tinaman sagan tumbuah, bumi kok ragu manarimo. Balayia kapa anak rang Tiku, sarek muatan kayu papan. Baok bapikia malah dahulu, kok gadang sasa kamudian. Asah lai baparak tabu, bialah banto dalam padi. Asah lai kandak ka balaku, kariang lautan ambo nanti. Gunuang Tinjau, Gunuang Marapi, katigo Gunuang Singgalang. Usah harok jo ragi kain, dipakai raso ka mangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karakok lai manggilo, kononlah siriah laweh daun. Ka baruah ka ujuang jalan, babelok lalu ka parabek. Guruah kok indak jadi hujan, langik malu, bumi maupek. Ah, Mak Datuak, baa nyo kasihatan mamak kini? Ndak baa lai doh. Jauah bana takucak badan mamak. Nama-nama palamaan makan, Sani. Lai baa nyo kaadaan kalian sinan? Lai bisiak sajo, Mak. Syukurlah. Iko lai dibaokan si Sani untuak mamaknyo. Cubolah. Ah, ko. Ndeh, limau manih. Mamak iyo lah taragak jo limau manih. Paik se salero ko rasonyo. Iko lapek bagai, Mak. Oh iyo, jadi. Macam ko, Mak. Salain daripado manyilau mamak, ya, ambo nak mangabakan, bak raso barisuak kito ka manyabik sawah nan di Aia Tumbuah. Sudah tu, nan di lurah lah masak pulo. Iyo, iyo. Mungkin sudah pakan ko lah bisa disabik. Oh, baitu. Ah, katokan ka uda-uda kau. Iyo. Mamak alun bisa manolong lai doh, yo. Ndak usah dulu. Mamak kan lamah bana baru. Ah, bialah si Giran ka ganti mamak. Bisuak etek silau juo kalian agak sabanta. Kalau ndak talakik, ndak baa doh, Tek. Ndak macam tu doh. Etek latakkan nasi sabanta, makan kito samo-samo. Nan makan tak usah lah, Tek. Ambo kanyang bana baru. Manyanduak se lai, ndak lamo doh. Ndak, Tek. Ambo ka pulang dulu. Kau asa kamari takaja-kaja taruih. Karajo banyak di rumah, Tek. Ka manumbuak lai. Ka mambuek nasi lamak bagai agak saketek. Kalau baitu, bialah Nanyok pulang, Rambun. Baa, Tek? Iyo, pulanglah ambo lai. Ah, jadilah. Pulang ambo, Mak. Ya, pulanglah. Hati-hati di jalan, Sani. Ah, jan singgah-singgah pulo dulu. Taruih pulang deh. Iyo, Mak. Rambun? Oh, Rambun. Yo. Duduak sabanta. Giran. Apo, Yah? Mari, Cah. Duduak siko. Iyo, Yah. Macam ko. Sangajo ambo mamanggia kalian adolah untuak bakato baiyo, bajalan bamulah, mancari rundiang nan saukua. Urusan apo, Ayah? Urusan diri ang. Baa, ado ko nan sumbang karajo si Giran? Tacameh ambo mandangakan. Bukan, ka baelok sajo. Mukasuik Ayah? Aco dangakan elok-elok, deh. Iyo, Yah. Kalau dicaliak dipandang-pandang, kalau ditiliak ka umua nan tapakai sarato tampan jo karenah, mako waang ko lah gadang, Giran. Nampak-nampaknyo, kini lah patuik kudo dibari bapulano, kabau diagiah bapasangan. Ayah bamukasuik nak mancarikan ang rumah. Kami lah tuo-tuo, Giran. Nyampang singkek umua lakeh paminto, andaknyo sabalun kami pai, mancaliak juo waang dijapuik urang andaknyo. Batua, Giran. Mandeh lah cek inan baminantu. Lah taragak nak mandukuang-dukuang cucu. Rasonyo lah lamo bana rumah ko sunyi jo paja ketek. Baa tu, Giran? Alah ka babari kandak kami? Macam ko, Yah. Ha? Apo nan Ayah sampaikan tadi, itulah kato sabananyo. Lah tantang rasuak manjariau, lai dikasau lakek atok. Iyo, iyo. Tapi, kalau ambo pikia-pikia bana, taraso gamang diri ko ka barumah tanggo. Ibarat malompek-i banda lapang, Yah. Raso ka sampai, raso indak. Iyo. Ayah paham. Tapi katahuilah, urang nan panggamang dak ka dapek buah, urang nan pandingin dak dapek ikan. Bali kudo iyo murah, bali rumpuiknyo nan marusuah. Itu nan dikatokan tangguang jawab, Nak. Ingek, waang mandeh lahia kan laki-laki. Barani jadi laki-laki, barani jadi tompangan. Ambo alun mangarati jo tujuan kato mandeh. Apo maknanyo tu, Yah? Aco simakkan deh. Alang-alang nan mudah dipamainkan angin, adolah alang-alang nan tak baikua bakapalo, nan pongdeang. Nah. Raok kida, semba ka suok, banang tarantang disabuanyo, taraju kawan disangkuiknyo, maupek urang kiri kanan. Ya. Tapi, kalau lai diagiah baikua panjang, badanguang-danguang ka ma pai, mako alang-alang ka tagak tali, saulah parangainyo. Baitu jo manusia ko, Giran. Ya, ya. Biasonyo laki-laki nan iduik sorang, banyak tingkahnyo. Karano apo? Karano nyo ndak bababan, ndak jadi tumpangan urang. Lai paham tu mukasuik Ayah? Oh, kian tembaknyo tu yo. Alah, lah, lah mangarati ambo. Tapi antahlah, alun tabuak mangana ambo. Giran, Ayah mangarati parasaan ang. Dan ayah juo saisuak macam mangkini ko, ragu-ragu. Tapi, bak kato urang cadiak pandai ko, ndak ado bangkalai nan bisa disudahkan dalam karaguan. Acuang pandanglah Gunuang Tinjau tu. Puncaknyo tinggi malepai awan, tapi dima bukiknyo nan tak didaki urang? Nama lurahnyo nan tak tatajuni dan pabilo lereangnyo nan tak tatampuah? Nan pangka, batuakan niaik, bulekkan ati. Di sinan biang tabuak gantiang ka putuih. Malieklah contoh ka nan sudah, maliek tuah ka nan manang. Ko, ayah angkoh. Balain, Ayah. Ayah rimbun jo adaik, rampak jo pusako. Sadangkan ambo, mamak indak, harato tido. Pangalaman jauah sakali. Ambo samisah kayu mati, Yah. Alam takambang jadi guru, Giran. Ragian tabantang ka ditiru. Biasonyo, ditunggo mati itulah tindawan tumbuah. Sadangkan ureknyo ndak cukam doh ka bumi, pucuaknyo pun tak cewang doh ka langik. Ang tahu, apo nan manyababkan tindawan bisa tumbuah? Hujan. Batua. Hujan turun dari langik. Mako nan bakuaso di langik itu pulolah nan mambari kahidupan di alam ko. Yo, targantuang kapado usaha urang nan di bawah. Kalau baitu, jadilah. Ambo manuruik baa nan ka rancak. Ayo malah baitu. Nampak dek mandeh, kini kilek alah barapi-rapi. Iyo, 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 batua. Buruah pun lah badantam-dantam. Mako hujan mesti diturunkan. Iyolah. Kalau hujan ndak jadi turun, tantu awan malu, banda marato. Bana. Tindawan pun layua ditunggu mati. Ah, baiklah. Ah, kini lah sanang rasonyo ati, lah sajuak dalam kiro-kiro raso di ureh aia lundang. Kini baitu. Nak sakali marangkuah dayuang duo tigo pulau talampau, sakali maurak puro duo tigo utang tabayia. Ah, kito taruihkanlah ka ujuangnyo. Baa tu? Bana. Apo lai, Yah? Ah, kok lai sasuai, bao lalu ko ah. Kok indak, tinggaan di balakang. Ayah bamungkasuik mangabek padi jo daunnyo. Hah. Apo lo aratinyo tu? Waang pulang ka bako. Ah, baanyo kalau si Sani kami ambiak ka minantu. Baa tu, Giran? Jawablah, batanyo ka urang nan ka pai dulu ko. Alasan Ayah? Alasannyo, supayo nak lansai utang ka anak, nak lapeh baban ka kamanakan. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang pun dipatenggangkan. Hei, antah. Baa tu, Mandeh? Jadi mandehnyo baa? Kalau ditanyo ka ambo, bak manabang kayu condong. Tapi, lai ka katuju dek urang anak awak? Baitu kau tanyo ka? Tapi lah samo kito caliak. Tambilang lah tahantak, tinaman lah tumbuah, di awak tajun anjiang manyalak. Ah, jo lai. Itu batua. Tapi gumpalan di tangan dunsanaknyo nan sambilan. Baa kalau tali disintak urang, tantu ka tangga buhua di ujuang. Ayah kan mamaknyo, Mandeh. Biasonyo mamak itu indak maampang sampai ka muaro, Giran. Indak mandindiang sampai ka langik. Kato mupakaik nan mamutuihkan. Batua juo tu. Ah, tapi mudah-mudahan, ya. Dek elok pintak carano, mako siriah ka tangga dari gagang, pinang ka gugua dari tampuak. Basuo di tapak tangan, ya ndak? Baa kiro-kiro, Giran? Iyo, Mandeh. Kalau raso indak ka sasuai jo pilihan kami, ya, kito layangkan pandangan ka nan jauah. Ah, batua, Tuan. Batua, batua. Ah. Alah, basasakkan taruih ambo dek Mandeh. Ambo ko kan ibarat aia. Baa aia? Dima banda nan tunggang, di sinan aia ka lalunyo. Pahamlah Mandeh tantang itu. Baa tu, Yah? Baa kaba kalian siko, Palimo? Baik-baik se, Mak. Di mudiak baa nyo? Baitu lo. Palimo. Yo, Mak. Adiak-adiak ang lah bi tibo? Sabagian alah, di bawah. Suruah bi naiak. Oi, Malintang, naiak sadonyo lai. Yo, yo, yo. Oi, bi naiak lai. Mak Datuak lah tibo. Baa, Panglimo? Lah cukuik kalian sadonyo? Satu, duo, tigo, ampek. Alah, lah langkok, Mak. Nah, kalau baitu, lah bisa kito muloi. Yo. Jadilah. Sangajo Mamak maimpunkan kalian kini adolah untuak barundiang bamupakaik. Ado saketek paretongan nan ka Mamak katangahkan. Yo. Mako, karano utang lansai dek baansua, kato basabuik mangko dapek. Kok Mamak muloi jo bicaro, alah ka dalam bana tu, Panglimo Bayu? Rasonyo lah patuik Mamak ansua jo bicaro. Sipaik mandanga kami. Baa tu nan banyak? Yo. Yo. Tarimo kasih. Panglimo Bayu? Yo, Mak Datuak. Baa Pandeka Rayo? Sampaikanlah, Mak. Malintang? Rancak, Mak. Ketek indak disabuik namo, gadang indak diimbau gala, di lingkuang salam kasadonyo. Yo. Adapun buah rundiangan nan ka Mamak tatiangkan, yaitu dek basiang ateh tumbuah, baharago ateh rupo. Iyolah satantang adiak kalian si Sani. Yo. Jokok dipandang bakeh nan lahia, nampak-nampaknyo inyo tu lah gadih gadang. Ibaraik kacang, ureknyo lah taguah ka bumi. Gagang lah panjang, daun lah rimbun. Sadangkan kito tahu, sarampak-rampak kacang panjang, kalau tumbuahnyo ndak dijunjuangkan, mako daunnyo ka kucuik kuniang, buahnyo ka singkek gadang bijo. Yo. Malah kalau dipabiakan manjelo di pamatang, alamaik ka ditijak di lanyau jawih, atau ka malilik tinaman urang, dadok baduri dipanjeknyo. Kalau basuo nan bak kian, nah, tantu tacuriang arang di kaniang Datuak Limbatang, malu sarumpun Bujang Sambilan. Bana. Mako dari itu, manuruik pandapek Mamak, kini ko lah patuik bana kacang dibari bajunjuangan. Untuang-untuang daun salai jadi saparak ka panolong pusako adaik paunyi rumah nan gadang. Sakian sajo dulu dari Mamak, pulang partimbangan ka nan basamo. Baa tu dek basamo? Nah, rancak tu dah. Ah, bana rancak salah. Udah, sudah nyampe. Sarahkanlah ka Panglimo salah tu. Baiklah. Lah sampai dek Mak Datuak? Alah dulu. Sapanjang rundingan lah tarapak dek Mamak tadi, tantu ibarat sapo iyo basawik. Iyo, iyo. Kok imbau tantu baturuik, kato patuik dijawab. Sabananyo. Nan kini mamintak sipaik kami ka Mamak. Baa kalau sakironyo kami elo kato jo mupakaik mancari bunyi nan sadundun? Mananti Mamak sakutiko. Rancak bana. Sipaik mananti ambo. Nah, setuju. Kalau ambo mah, yo setuju lah. Ambo sesuai lah tu lah. Setuju. Ah, setuju, Mak. Mak Datuak? Sampaikan, Panglimo. Sasudah kami pailia pamudiakkan dilegakan kato jo mupakaik, ruponyo ambolah sabagai polongan asok sititisan aia nan ka mambaliakkan kato bakeh Mamak. Iyo. Tapi sungguah pun baitu, tantu singkek ka bauleh, panjang ka bakarek dari nan lain. Pun kapado Mamak ambo mintak, kok talatak di nan lereng, tolong bao ka nan data, kok di tapi bakatangahkan, talatak di tangah, Mamak nan ka mamaliaro. Mamakaikan ambo. Labiah dulu kami mohon maaf bakeh Mamak. Sakironyo kato-kato ndak tasusun, sopan taratik ndak tapakai, maklumlah kami anak mudo-mudo. Iyo. Aka senteng, pandapek balun, pangalaman bakurang-kurang, ah, pahamlah Mamak tantang itu. Iyolah. Kamudian daripado itu, tarimo kasih kami bakeh Mamak. Karano lupo lah baingekkan, takalok lah bajagokan, di siko taraso badan bapunyo. Adopun parundiangan nan Mamak katangahkan tadi, ayo pulo tu mah kironyo. Tansano aia indak tabanakan, taganang jadi palimbahan, tantu kabusuakan kito dalam kaum, taseso urang sanagari. Iyo, iyo. Kasimpulannyo, Mak Datuak, lah sapandang kami jo Mamak, sabunyi kami nan sambilan. Ayo sasuai untuak mancarikan jodoh untuak si Sani. Nak pucuak ulam manjulai, nak sumua aia mambasuik. Alah lah sangkek sajinjiangan, lah satanai salatakan kito nan bamamak kamanakan. Apo tu lai? Yo. Sia urang nan ka kito piliah, nan ma bujang nan ka dijapuik untuak jodoh adiak kalian, nah, bapancarianlah kamanakan tantang tu. Lah sampai, Mak Datuak? Dibilang alah. Samisa urang manjalo ikan ko, Mak. Tantu dek mamak jaleh lubuak nan baisi, dima taluak nan sati, tanjuang nan batuah. Dek kami urang mudo ko, alun tabedakan antaro baluik jo ulah aia lai. Iyo tu, Mak. Kadang-kadang udang disangko biso juo. Ah, biasonyo, weh. Urang mudo tu lah nan batalingo nyariang, bamato tajam, yo ndak? Satajam-tajam mato urang mudo, ndak ka tantu dek nyo nan ma ikan jantan, nan ma nan batino. Ah, kalau baitu, jadilah. Mamak lai manampak buruang balam, jinak alah ka tangan balun. Raso-rasonyo sasuai bana jo buruang pikatan di rumah ko. Sia urangnyo tu, Mak? Ndak jauah lenggang dari ketiak. Urangnyo yaitu si Giran, anak kanduang mamak sandiri. Baa tu? Iyolah, kito kancah basamo-samo. Nan lain baa? Ambo sapek. Tunggu. Ado pituah urang tuo. Kalau nak lapeh pandang di bukik tagak maninjau. Kalau nak dapek paham di lurah duduak manyilau. Aratinyo, di dalam mamakaikan ukua jo jangko, alua jo patuik, usah kalian mamandang si Giran tu sabagai anak Datuak Limbatang. Katokan sajo nyo urang lain. Sabab mangko baitu, karano manenggang namo mamak, kato antah kalian angguakkan. Mamak ndak namuah caro baitu doh. Ah, baiaklah. Supayo naknyo nampak ulu aia tumpuan bambu, kini kito piliah kato ciek-ciek. Kito dangakan dulu dari Pandeka Rayo. Silakan, Pandeka. Ambo satuju. Balok? Cocok. Kurambi? Mak Muhai mah nak ini ya. Apo? Mak Muhai. Gasang? Ambo bapikia dulu. Pandan Songsang? Pandan, dek ang baa? Hah? Lai sasuai? Heh, lai sasuai. Sampik. Bapak ang. Malintang? Indak. Indak satuju. Kuku Bando? Kito cari sajo nan lain. Galapuang. Bajangguik pulang ka daguak. Baitulah, Mak. Kok bisiak lah kadangaran, kok imbau lah kalampauan. Nampak-nampaknyo kami alun saiyo. Kini kami pulangkan bakeh Mak Datuak. Sabab mamak nan bapisau tajam, kamanakan balihia gantiang. Tasarah ka mamak maambiak kaputusan. Lah batimbalan catuak ka batang, basilang ayunan kapak, batingkah baliuang makan. Namun kayu ka rabah alun. Itu biaso. Iyo. Kini bapulangkan gumpalan bakeh mamak. Nak mamunta tali nan tajelo, mamuluik banang nan basaua, kan iyo baitu kalaluannyo, Balimo? Sabananyo, Mak Datuak. Dalam urusan macam iko ko, paralu mamak maingekkan kalian. Yo. Baraso sapanjang adaik nan kawi di Minangkabau ko, nan rajo kato mupakaik, nan tuah kato saiyo. Siapo pun, walau inyo mamak atau pangulu, bia nan mamacik titah tumpuan sambah sakalipun, indak buliah bakato sudah. Inyo mamakan indak maabihkan, manabang indak marabahkan. Itu manuruik adaik. Ya. Untuak itu, nak dapek kato bulek indak basagi, kato picak indak basuduik, lanjuikkanlah rundiang ko ka gunjainyo. Ndak usah takaja-kaja, bialah lamo lago asah ka manang. Ya, pikia-pikia bana dulu. Karano pikia itu palito ati, nanang saribu aka. Ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih. Kok baitu banyo, Palimo? Iyo, Mak. Maninggakan bangkalai, Mamak. Pulang ambo dulu. Ji mupakaik ko, Pandeka. Alah, kalau baitu, jadilah. Nak kami ansua juo manggiliang, Mak. Untuang-untuang dapek juo kato sabulek isuak. Rancak, taruihkanlah. Bah, maninggakan duduak ambo. Jadi, Mak. Sado-sadonyo ko ah. Yo lah, Mak. Mak Nan. Niang lai singiran ka urang sumat no. Hah? Lai hanuknyo niang singiran. Hah? Tak, tak. Lai hanuknyo. Yo. Mak mau nang iyo. Apo? Oi, payah. Mak anyo kalau singiran sinak ni. Oh, ikan. Lai, dapek tigo. Gadang-gadang. Kalio. Ikan gadang. Kalau di den sasuai, mulia dapek kamanakan. Iyo ka digulai. Ka kito makan, ndak ka dijua doh. Tak nyo masak doh. Hah? Mamak nak. Yo, am pakak. Lah tigo kali kito marundiangkan si Sani. Sampai kini ndak tantu ujuang pangkanyo. Nampaknyo kito nan salapan lah sasuai. Tingga si Malintang nan maningkah. Ambo heran, apo sababnyo Uda Malintang anggan manarimo si Giran manjadi sumando kito? Apo salah paja tu? Urangnyo gagah, parangainyo rancak, budinyo pun elok, apo lai inyo tu anak pisang kito pulo. Daripado tarapuang tak anyuik, tarandam tak basah, labiah baiak lakeh-lakeh kito pulangkan kato putuih ka Mak Datuak. Kito tarimo atau indak, bukan soal bagi baliau. Tapi, kalau balaruik-laruik caro iko, kan sagan awak ka baliau. Ajolah nan kito tunggu, tarimo se lah. Ambo pun bapandapek baitu. Baa pandapek ang, Malintang? Sampai karam Gunuang Tinjau, hancua Marapi jo Singgalang, ambo tatap manulak. Bukan adaik si Malintang manjilek ludah. Apo sabab sakareh tu bana waang Malintang, ndak ado tulak ansua saketek juo? Mungkin lapan di antaro bujang sambilan lah sasuai, karano si Giran tu hebat, rancak, gagah pulo. Tapi ambo manantang kalau ado nan mangatokan inyo tu babudi, mano budi baiak tu? Apo dunsanak ambo bisa manarimo manjadi urang sumando, surang manusia nan lah mancilakokan diri dunsanaknyo? Lupo tuan-tuan jo kajadian 3 taun nan lalu. Diam. Sado alahnyo diam. Cubo dangakan. Sabalun kito mamulai latihan, ambo nak manyampaikan pituah saketek. Paratikan samo sakali. Sabagai guru gadang nan batangguang jawab di sasaran ko, ambo paringekkan sakali lai, nan bahaso tujuan baraja basilek, bukanlah nak manuntuik ilmu caro bacakak. Baa kawo caro mambunuah urang? Bukan. Bukan itu mukasuiknyo. Tapi untuak manjadikan diri kito sabagai urang pandeka. Apo arati pandeka? Pandeka aratinyo pandai aka, yaitu pandai mainda dari bala, cadiak mailak dari sangketo, manjadikan kito urang baraka. Jadi, dalam silek Minang, nan banyak diaja caro mailak. Langkah ka suok, langkah ka kida, sarato langkah suruik. Itu mailak. Hanyo ciek langkah ka muko, nan manyonsong atau manyarang. Maknanyo, hindarilah parsalisiahan. Sabakan urang kok nyo berang. Suruikkan inyo kok tasama. Tapi lah tasasak padang ka rimbo, tak dapek batinggang lai. Adoki. Usah lari. Lari bukan sipaik laki-laki jantan. Anak Minang pantang kalah, pantang manyarah. Nah, itulah nan dikatokan urang tuo-tuo kito, salisiah jan dicari, batamu usah dielakkan. Kok awak lai pisau tajam, usah kamari dilawikkan, pagunokan dima paralu, pakuakkan dima tasasak. Dek sabab itu, indak buliah sombong, indak buliah takabua. Lai jaleh tu? Jadi, kasimpulannyo, pandeka tu lataknyo di budi. Kalau silek santiang babudi indak, itu namonyo parewa. Parewa tu samo jo sudu-sudu di tapi jalan. Dipanjek kanai durinyo, dijuluak kanai gatahnyo, dijambo kanai miangnyo. Sadangkan kito andaknyo basipaik bak baringin di tangah padang. Tampek bataduah kaujanan, bakeh balinduang kapanasan. Pidoman anak dagang lalu. Mako dari itu, pakaikan ulemu padi, kian barisi, kian tunduak. Usah ditiru sipaik sontong, bunyi dareh, isinyo kosong. Lai paham tu? Ah, cukuik sakian dulu. Kini kito mulai balatiah. Malintang? Tagak ka tangah. Giran? Tagak. Cubo ulang kunci nan baajakan kapatang, nan banamo Si Alang Inggok. Mailak sambia mancotok. Ambiak langkah ampek dulu, kamudian masuak. Si Giran manyarang, si Malintang mailak. Cubo. Hati-hati. Jan dilakukan dulu, Malintang. Malintang. Apo nan ambo paringekkan? Hati-hati. Tagak baliak, Giran. Ndak apo-apo. Malintang, tanyato waang mangingkari pituah guru. Sakali lai, tagak, Giran. Kini batuka. Si Giran mailak, si Malintang manyarang. Cubo. Hati-hati, Giran. Apo nan dikatokan? Diam! Duduak! Duduak sadonyo! Macam iko, Mak. A kaba, Palimo? Sabananyo, ambo sangajo datang kamari untuak manyampaikan kaputusan kami, Mak. Urusan a ngarannyo? Urusan Mamak tantang si Sani jo si Giran. Oh, iyo. Ah, ndak tu ah. Lah lupo lo Mamak. Memang baitulah kalau lah tuo ko, Palimo. Lah buliah ambo mukak kato, Mak? Sampaikanlah, Palimo. Partamo sakali, ambo minta maaf ka Mamak, kalau talalai kato bapulangkan. Maklumlah, dek tinggi batang lamo ka lareh, jauah jalan lamo ka sampai. Kini lah baru talakiknyo, Mak. Ah, biaso, biaso. Tapi, iyolah agak rasah pincalang di muaro mananti angin dari bukik. Ado ko pasan etek kalian gai. Apo pasan baliau, Mak? Katonyo, pisang tambatu sirah batu, jantuang disasok ramo-ramo. Kok kandak lai ka balaku, usah digantuang lamo-lamo. Sasudah diliek dipatuik-patuik, dipandang diagak-agak, ditimbang ujuang jo pangka, dibandiang rugi jo labo, mako dapeklah kato saragam dek kami Bujang Sambilan, yaitu alun sasuai manaiakkan si Giran ka rumah kito. Ah, itulah kasimpulan kato nan ka ambo sampaikan kini. Baitu curitonyo, yo. Iyolah, kalau itulah kato putuih, Mamak tarimo. Tapi, Palimo. Iyo. Biasonyo mancancang balandasan, mandidih bapamacik. Apo sabananyo alasan kalian manulak si Giran? Kalau itu Mamak tanyokan, sabananyo ati ketek kami ingin manarimo si Giran untuak urang sumando. Urang elok, baso katuju, muluik manih, kucindan murah, acang-acang dalam nagari. Tapi, saketek kami ragukan, ulah dek cuko nan satitiak, rusak gulai sabalango. Apo cacek anak ambo, Palimo? Sayang. Sayang si Giran tu anak Datuak Limbatang. Karano anak Datuak Limbatang? Jadi, hanyo karano itu, karano inyo tu anak ambo, yo? Iyo. Eh, ndak sasek tu. Itulah kato sabananyo, Mak. Apo doso ambo ka kalian? Kok sakik badan di dangau tingga, indaklah ati saibo. Tapi kalau nan sayang nan lah jajok, nan jinak mamutuih tali, tamaik kaji abih bicaro. Kami bukan berang, bukan toh banci. Malah itu tando cinto sayang kami ka Mamak. Tando cinto? Iyo, tando cinto ka Mamak kanduang. Sanang bana rasonyo ati bak kuliriak masuak ka iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso di lambai-lambai api. Bujang Sambilan. Yo. Tanyato kalian sonsang dalam bapikia. Bukankoh dengan manjodohkan anak jo kamanakan ka mampaharek tali ikatan nan lah tapawik? Bukankoh itu nan dinamokan pilin bapilin tali katayo sudah dipasak dipaku pulo? Indak, Mak Datuak. Itu banalah nan kami takuikkan. Sabab biasonyo, kalau batang duo rumpunnyo ciek, layua sabatang, layua sadonyo. Kok bagisia buah di tangah, nyo lapeh kabek ujuang pangka. Kami indak namuah rumah tanggo Mamak sato tagoyang, ulah dek sangketo nan mungkin tumbuah dari mereka. Ya, sudahlah. Mungkin mukasuik kalian batua. Mungkin. Barangkali kalian ingin mamahamkan pituah adaik, yaitu malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik. Nan jaleh kini ko, antaro si Sani jo si Giran, alun basuo ruweh jo buku. Iyo. Alun bagian. Kan iyo di sinan tibonyo tu, Palimo Bayua? Batua, Mak. Sungguah pun baitu, apolah nan manjadi pintak jo pinto kami. Bialah jodoh indak basuo, namun si Giran tatap dunsanak kami. Kain pandukuang indak ka lusuah, janjang bako alun ka lapuak, asa tak dapek dilupokan. Samo samintak kito, Palimo. Hah, baa nan rancak, Mak Datuak? Karano ari lah barembang patang, a baa kok ambo pulang dulu. Kalau baitu, ya, jadilah. Pulang ambo. Iyo, jadi. Ado nan ka ambo sampaikan ka kito basamo. Apo tu, Malintang? Sajak kito mambaliakkan kato putuih ka Mak Datuak, ambo paratikan si Sani batambah acok ka rumah etek. Ado-ado sajo alasannyo. Padohal ambo caliak jo mato kapalo sandiri, antah apo-apo nan dikarajokannyo. Mukasuik ang, inyo mambuek sumbang salah? Nan jaleh buruak rupo salah cando, jangga dipandang mato. Nampak-nampaknyo antaro si Sani jo si Giran tambah bagalintin, sarupo jawi jo lapiak buruak. Ndak mungkin. Ndak mungkin Mak Datuak jo etek ka mampabaokan api jo arabuak. Iyo, kalau baliau-baliau tu di rumah taruih, dapek Uda bayangkan. Apo nan ka tajadi kalau inyo di rumah baduo-duo, sadangkan si Sani acok pai mancilok-cilok? Batua ko, Malintang? Untuak apo pulo ka ambo padutokan? Kalau ndak picayo, cubo sobokkan sakali-sakali. Patuiklah ayam bakukuak sanjo, siamang babunyi malam. Lah tajadi bala dalam kampuang. Kini lah jaleh, bukan? Pendeknyo, lah leso parak dek jawi urang. Usah disalahkan jawi urang, ladang kito nan tak bapaga. Sani! Sani! Apo, Da? Mari kau. Duduak. Mulai ari nangko, kau indak buliah lai ka rumah etek. Lai tadanga? Baa baitu, Da? Cilako ayam panaiak, cilako gadih patandang. Ambo kandak ka rumah urang lain doh, Da. Pendeknyo, indak buliah. Tapi, apo salahnyo ka rumah etek? Rumah etek tu rumah si Giran, paham kau? Ambo. Sudah, jan kau surang ka etek kami. Lah rangkah tabiang ka mampok, tahu kau? Ruponyo salamo ko, anau nan mintak sigai. Kama ka kami campakkan kapalo nan sambilan ko, Sani? Indak malu sambalu nangko, adiak surang pangka cilako. Sudah. Baikan. Yah, apo buliah buat? Cito-cito ambo bak aia jatuah ka pasia, ilang tak babakeh. Tapi, alasan mereka tu tapek. Karano si Giran anak Datuak Limbatang. Bukan. Bukan itu alasan nan sabananyo. Tapi, dek dandam tak sudah si Malintang ka si Giran. Kajadian lamo. Kalau baitu, kito carikan ka nan lain. Bungo kan indak satangkai, kumbang pun indak saikua. Baa manuruik pandapek Ayah? Yah, baa lai. Lah lapeh kijang ka rimbo. Ayah kan mamak di rumah tu. Jadi, kalau mamak? Apo arati kadudukan Datuak di mato kamanakan, kalau katonyo indak didanga lai? Atau barangkali Ayah nan... Giran! Ayah batua mamak di rumah tu, pangulu di dalam kaum, andiko dalam nagari. Tapi sasuatu nan tak ang katahui, baraso di tanah baradaik ko bukanlah kadudukan nan kuaso. Siapo pun ndak buliah bakandak ati, kacuali kato saragam. Nan tuah kato sapakaik, cilako kato basilang. Anak di tangan suok, kamanakan di tangan kida, ndak taganggam kaduonyo. Usah kami disasali juo, Giran. Tak guno nasib diratoki. Kini, layangkan pandangan jauah, tukiakkan pandangan dakok. Piliah diang bungo nan kambang di lereng Gunuang Tinjau ko. Marimbo bungo di laman urang, Mandeh. Satangkai sajo nan manggilo. Tapi nan satangkai tu balarangan, Giran. Kalau baitu, ratak tangan ambo nan cilako. Kini bialah luko digungguang ka rantau jauah. Tak guno kampuang diuni lai. Ka ambo itamkan Minangkabau, Mandeh. Giran, kalau Mandeh ang pandang induak, tagak sinan. Oh, si Sani tibo. Baa? Baa kau manangih, Nak? Tek, malang bana nasib ambo ko. Bialah ambo mati sajo manuruik Mandeh, Tek. Baa? Antoklah dulu. Apo nan tajadi? Cubo caritokan ka Etek. Kau ditangani Bujang Sambilan, Sani? Indak, Mak Datuak. Tapi ambo dilarang kamari. Ambo diancam. Ai, ai, ai. Kalau baitu, sudahlah. Sudah, jan manangih juo. Indak elok doh manangih tu. Manga mangko saburuak ko bana untuang ambo, Tek? Sani, kami lah tahu kasadonyo. Kito musti saba manarimo ujian ko. Jadi, Etek ndak mambuliahkan ambo kamari lai, yo? Bukan baitu, Nak. Kau musti patuah ka Bujang Sambilan. Inyo nan batangguang jawab jo diri kau. Memang macam itulah jadinyo nasib kito parampuan Minang ko. Kakak tak bajantuang, sampai hati mamisahkan duo batin nan lah basatu. Apo lai mampacaraikan ambo jo Etek. Urang nan lah salamo ko mandidik jo kasiah sayang. Etek lah ka pangganti Mandeh nan lah ilang. Sudahlah, Sani. Biapun kalian tak bajodoh, Etek pasti indak ka barubah. Kau adolah anak kanduang nan indak Etek lahiakan. Sampai pabilo pun, kau Etek pandang sabagai anak, sabagai dunsanak si Giran nan sabatang tongga. Babaliaklah kalian badunsanak. Lupokanlah nan sudah-sudah. Baalah jadinyo, kalau salamonyo ambo dilarang kamari? Tantu. Alah, alah tu. Etek nan mancaliak kau kian. Picayolah, Sani. Sani! Oh, Sani! Baa kaba, Malintang? Si Sani siko? Lai. Iyolah. Kaji apo nan lah lapeh, Giran? Aremu apo nan ang pakai? Mangko adiak kami tagilo-gilo. Inyo pai manjalang mamaknyo, bukan mancari ambo. Anak bin cacak, anak bin cacau, anak si miang-miang limbo. Ang bari malu Bujang Sambilan, badan jo nyawo tantangannyo, Giran. Kecek usah tadorong-dorong, sanak. Atau lah baabikan bana baso-basi. Baso-basi dipakai jo urang baradaik, Buyuang. Bukan jo sumbarang manusia macam waang ko. Buruak rupo, buruak parangai. Manusia ndak batangkurak. Sambilan kami badunsanak, Giran. Ingek tu. Iko si Giran sabatang tongga. Ndak ado kakak ka mambela, tak ado adiak ka manolong. Apo kandak ang kini? Manjapuik adiak den dari kandang buayo. Iko kandang manusia, dan kami indak manarimo tamu binatang. Agiah den jalan. Indak. Jan sampai duo kali den mamintak. Kalau mamintak di bawah tangan. Kini den parintahkan bukakan jalan. Kalau ndak dapek mamintak, marampok. Ha, tampuaklah. Kalau itu kandak ang buliah. Hep. Cukuikkan tu. Tagak sinan. Sudah tu baliakkan badan ang. Pulang. Wak den alun ka pulang, kalau paretongan kito alun salasai. Pangabisan den paringekkan. Pulang. Haramlah manragaik den disintuah kaki ang nan pincang tu. Salasaikan urusan dulu, Clara. Buliah. Ka den salasaikan kaki ang nan sabalah lai tu. Buliah lumpuah kaduonyo. Iko nan nanti yo. Hes! Baranti! Hebat. Hebat. Iyo sabana santiang anak kamanakan Datuak Limbatang yo. Rancak. Co iko bantuaknyo kalau urang-urang pandeka gadang baurusan yo, heh? Bodoh. Eh, adok mari. Apo kalian sangko sagalo urusan bisa salasai jo buku tangan? Baa mangko kalian sapandia ko malatakan banak di ulu pisau? Jawab! Kalian tahu, urang Minang dak parnah mamanangkan parakaro jo sanjato, tapi jo iko, jo utak, kama isi tangkurak kalian tu? Mambuek malu. Giran. Naiak. Waang Malintang, pulang. Tapi? Pulang kecek den. Adiak ang tu mamak nan ka maanta beko. Sani, tunggu sabanta, Sani. Ah, Uda Giran. Sani, Uda nak mangecek sabanta. Usah, Da. Sabanta sajo. Ndak rancak kito basuo di nan langang ko. Tapi di ma lai kito ka basuo? Sajangka pun ndak ado lai tanah untuak kito. Oh, babahayo, Da. Beko nampak dek Bujang Sambilan, sansaro kito. Heh, bialah. Apo nan ka tajadi? Mati pun rila kalau lai bakalang kasiah. Katokanlah capek, apo nan ka Uda katokan? Sani, barangkali iko partamuan kito nan pangabisan. Ka kama, Uda? Eh, antah. Nan jaleh, Uda ka maninggakan kampuang. Baa baitu kaputusan Uda? Bialah luko hati digungguang jauah. Maafkan Uda. Uda Malintang, Uda Malintang. Apo ko, Karambik? Anu, Da, itu, Da. Anu apo ko? Japek lah, Da, japek. Batananglah, Stek. Apo nan imbauan ko? Anu, Da, si Giran jo si Sani. Si Giran? Manganyo? Di nan mak, japek lah, Da. Galerah. Da, yo. Uda Merdeka. Yo. Lah taserak malu ka bumi, Da. Taserak baa lagunyo ko? Si Giran jo si Sani lah mambuek cabua. Hah? Sia mambawa kaba? Si Kurambik. Nampak dek inyo di ladang Mak Pangeran. Ragek kito kini, kumpuakan kasadonyo. Sampai hati Uda maninggakan ambo. Apo boleh buat, Sani? Untuang juolah nan mamisahkan kito. Jadi, ambo jo sia Uda tinggakan? Kau Uda tinggakan jo Gunuang Tinjau. Mudah-mudahan kau dapek jodoh nan sasuai. Indak. Ambo ka manuruik jo Uda. Eh, ndak mungkin, Sani. Kalau di bawah hati, ndak ado nan tak mungkin. Biakanlah Uda barangkek. Lupokan sagalo-galonyo. Kalau baitu, Uda pai, ambo ka ilang. Usah. Biakan Uda pai sorang. Bialah. Daripado baputiah mato, labiah baiak lanyok di rantau. Tak guno kampuang ditunggu lai. Tinggalah kau, sayang. Kasiah putuih sayang tak sudah, cinto digungguang alang tabang. Di ma tampek ko, Rami? Ni, nah, ndak jauah ni. Manga kamari, wah. Atu nyo, ah. Ma. Di bawah batang mai. Nan nampak tu. Kurang aja. Waang pai ka subarah sinan, Kurang Bik. Oh, waang pandeka baduo jo si Pandan, mandok di baliak rumpuik bambu tu. Iyo. Nah, ni, maham tadi ni. Ambo tunggu siko, nanti kalau ado parentah ambo, kampuang sabalik. Jan dipaja lapeh. Yo, den pantai kaduonyo. Mak Man, pai nyo mo. Hah? Nak, Mek. Tunggu den maisok dulu. Oi, pakak, pai. Yo, aduah. Hah? Saling bado lah masuak lo ka sawah den ah. Aduah, baranti sabanta. Gata kaki ambo. Kito bapisah siko, Sani. Uda! Eh, manga ko? Manga ko, ah? Oh, alah. Ba aku. Baa ko nan ka rancak? Tanang, tanang, tananglah. Uda ambiakan tembakau. Sarang! Itu juo nan mandeh paringekkan salamo ko. Tapi ditagah indak tatagah, badan ang juo nan manangguangkan. Lupokan si Sani, kecek mandeh. Alah, biasonyo tu, Mandeh. Ndak usah Mandeh camehkan bana. Ndak baa doh. Waang indak manenggang parasaan kami, Nak. Nyampang kok binaso badan ang, atau mati mudo ulah dek sakik ati urang, ka baa lah kami beko? Ah, sudahlah. Soal itu ndak usah kau panjangi bana. Itu adaik laki-laki. Main api anguih, main aia basah. Tapi, iyo bana lai indak babuek salah kalian? Indak, picayolah, Mandeh. Cubo caritokan nan sabananyo. Buliah nak tadanga dek ayah ang. Cubo, cubo, cubo caritokan. Macam ko caritonyo. Wakatu kami bajalan bairiang dari aia, tibo-tibo si Sani baranti. Parian nyo sandakan ka batang sapek. Kamudian, inyo manyinciangkan kain sambia manggauik paonyo. Lalu, di lua pasangkoan ambo, si Sani manggagau. Taruih malompek-i ambo. Ambo takajuik. Kami rabah baduo baguliang-guliang dalam samak. Ruponyo, sasudah ambo pareso, ado duo ikua lintah inggok di paonyo di sabalah kida. Ambo binguang. Mukasuik lai nak manolongnyo. Tapi, ambo takuik bacampua malu. Dek karano inyo marengek taruih, ambo baranikan sajo mambuangkan lintah-lintah tu jo timbakau. Nah, katiko tu lah si Malintang manyarang jo dunsanaknyo. Ambo dipasamokannyo sampai indak tahu jo diri lai. Ondeh. Kamudian, baru Mak Muncak manolong mambaok pulang tu. Badan si Sani ang tindiah. Iyo tu. Tatindiah, bukan batindiah. Karano kami jatuah baduo. Apo sangajo ang maminteh si Sani di nalangang? Anu, Apo mukasuik ang? Kalau kalua bakalam-kalam, bajalan maandok-andok, mangecek babisiak-bisiak, bajua bamurah-murah, itu karenah urang maliang. Tapi ambo ndak baniaik buruak ka si Sani, Ayah. Baniaik indak, tapi larang pantangan ang lampaui. A namonyo tu. Jadi, Ayah mahukum ambo salah? Alun salah, tapi sumbang. Eh, tasarah Ayah. Kalau lah sumbang pulo manolong urang, ndak ado lai arati hukum. Giran. Tanyo Ayah alun bajawab lai. Apo sangajo ang mancari si Sani? Hanyo mintak izin ka barangkek, cuman itu. Ka barangkek kama, Giran? Marantau, Mandeh. Patuik waang ka kanai hukum. Ka mandeh sandiri nan malayia manggadangkan kato sapatah indak ang lapeh. Kini ka si Sani waang mintak izin. Maafkan ambo, Mandeh. Picayolah, kakak ambo nan sambilan, kami indak malakukan apo-apo. Tuduahan tu ndak batua samo sakali. Iyo, ambo dijamahnyo. Itu ambo akui. Tapi. Tak guno kau mailak, Sani. Lah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Kalian tanyato mambuek malu tujuah turunan. Indak, Da. Demi dewa nan manunggu Gunuang Tinjau, ambo basumpah, ka ateh ndak bapucuak, ka bawah tak baurek, di tangah-tangah dilariak kumbang. Apo lai sumpah satia nan labiah dari itu, Da? Sumpah satia? Lidah ndak batulang, padusi ndak bajakun. Kau katokan ka picayo sajo kami ka muluik kau tu. Bagoncang tanah Minang ulah parangai kau, Sani. Bajamua aib di nagari, maratok aruah dalam kubua. Nan kini, Ambo mintak paja ko diukum buang. Bialah ilang tabu sarueh, pado diulek sabatangnyo. Sasuai! Dihanyuikkan ka lauik lapeh, ditanamkan ka tanah lakang, jan taseso urang sanagari. Parmisi ambo mangecek. Sampaikan ka lapuang. Manuruik adaik nan kawi di alam Minangkabau, tiok-tiok nan barutang mambayia, nan salah ditimbang. Mangko kok iyo salah ka ditimbang, manimbanglah samo barek, maukualah samo panjang, mahukumlah di nan adia. Usah salah awai maampehkan, salah cotok malatiangkan, kok gadang sasa kamudian. Galapuang, manuruik pandapek ang nan dikatokan adia tu, mambukuih tulang jo daun taleh baitu? Batali alun dapek diirik, batampuak alun dapek dijinjiang. Tapi lah babaun bak ambacang, basuriah bak sipasin. Tak ado tando betinyo. Lah kusuik baju tantang dado, lah cabiak kain di pingguanyo. Apo itu ndak tando beti? Karangnyo jatuah. Lah mailia darah di batinnyo. Baa? Darah lintah? Ndak bisa! Tigo pasang mato nan mancaliak. Manuruik pandapek ambo, nak tarangnyo tarang balateh, datanyo balantai papan. Baa kalau sakironyo kito datangkan si Giran kamari, mintak katarangannyo? Nan tak ka mungkin se, Diang. Kito mintak Mak Datuak mambawo. Kalau ndak dapek mangecek, antok sajolah. Tapi ambo kan barhak mangaluakan pandapek. Waang paja ketek. Karano ambo paja ketek, bialah ambo kalua. Parok, duduak. Sabagai dunsanak nan mampunyoi surang adiak padusi, kito cinto ka si Sani, tapi kito labiah cinto kahormatan. Ambo ndak sasuai hukuman dijatuahkan. Alasan ndak sasuai? Karano inyo indak basalah. Tuduahan iko fitnah samato-mato. Lai ka muncuang waang mangecek baraso. Kok ka dari ma ka datang kecek, kabanaran tu musti didangakan. Waang mambela si Sani? Iyo. Siapo mambela nan salah, tandonyo sato basalah. Dan siapo pun urangnyo, baradokan jo si Malintang. Kalau itu nan Uda kandaki, 1000 Malintang ambo adoki, Da. Namun, nan bana musti ditagakkan. Barani waang manantang kakak sandiri untuak mambela jilatang urang? Kama antah waang tu latakan? Ambo bukan mambela jilatang, tapi mambela kaadilan. Ingek, Da, indak parnah kapincangan mandatangkan kabaikan. Apo kecek waang? Lah nyato tabiang nan tinggi tak tapanjek, aua di lereng disalahkan. Lah malawan angkadai kambiang. Hei! Eh, mak, mak. Duduak! Duduak! Duduak kalian sadonyo! Bodoh! Sidang samacam iko mangandaki silek utak, bukan silek kaki. Apo kalian ka mambuek malu nan labiah gadang sudah malu nan dipabuek si Sani? Kini dangakan kato putuih. Kato kadim nan tak buliah dianjak-anjak. Ateh namo dunsanak nan tartuo, dan ateh namo pimpinan sidang ambo putuihkan, sasudah mandanga katarangan dari si Malintang, sasudah manarimo pangakuan dari si Sani, dan sasudah manyimak pandapek kalian surang-surang, si Sani tanyato mambuek sumbang salah dalam adaik. Akibatnyo, kasado kaum mandanggung hino, aib bajamua di nagari. Paunyi Gunuang Tininjau pun manjadi berang. Mako hukum nan adia dijatuahkan, buang puluih, yaitu dilanyokkan dari nagari, dibuang ka kawah Gunuang Tinjau. Sia nan ka mambandiang? Waang baraso? Kalau itulah kato mati, ambo indak ka maningkah. Bukan duduak bakisa tagak bapaliang, baranjak dari pandirian, indak. Tapi dek mamuliakan pituah mandeh dahulunyo, supayo kito nan sambilan indak buliah basimpang kato. Sakian. Balo, waang manarimo? Ambo tarimo, Da. Kok malompek samo patah, manyaluduak samo bungkuak. Galapuang? Sabagai dunsanak Bujang Sambilan, ambo satuju jo nan salapan. Jadi, sasuai kito manjatuahkan hukum buang pado si Sani? Sasuai. Sia tu? Bukakan pintu. Sia di lua? Ambo. Ambo sia? Datuak Limbatang. Bukakan pintu, Balo. Maaf. Buliah ambo masuak? Silakan, Datuak. Silakan duduak. Tarimo kasih. Ambo tahu kalian sadang basidang. Sadonyo lah ambo dangakan dari bawah. Tapi ambo datang kamari hanyolah untuak satu kaparluan. Kaparluan apo, Mak Datuak? Ka batanyo. Labiah baiak Mamak duduak dulu. Ndak. Urang nan bukan anggota sidang, ndak barhak duduak siko. Silakan. Apo nak ka Mamak Datuak tanyokan? Palimo, ambo mintak kalian mancabuik kaputusan rapek. Indak, Mak Datuak. Kalian tatap jo kaputusan? Iyo. Apo kalian lah yakin bana? Alah. Sidang apo nan kalian adokan ko? Sidang adat. Apo parsyaratan adatnyo lah kalian panuahi? Alah. Manyo? Iko, carano lah ka tangah. Alun cukuik, Palimo. Iko nasi kunyik cinggang ayam. Juo alun cukuik jo itu sajo. Apo lai nan kurang, Mak Datuak? Mamak kalian alun hadir. Mak Datuak sangajo ndak kami undang. Apo sabab? Sabab caro tak lansuang Mamak tasangkuik. Baa? Tasangkuik? Iyo. Tantang nan ma nan manyangkuik ambo, Palimo? Dalam mancari kaadilan, sulik mambedakan antaro ayah jo anak. Mukasuik kalian karano si Giran tu anak ambo? Batua. Tarnyato kalian gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan. Kalian lah maragukan kajujuran ambo sabagai pangulu dalam suku. Baiak, baiak kalau baitu. Bagaimanopun ambo ndak bamukasuik manggugat kalian lah mahalehkan rapek di rumah gadang ko. Ndak. Sabab itu hak kalian sabagai mamak rumah. Tapi sabagai niniak mamak, ateh namo adat dan demi kaadilan, ambo batakan kaputusan ko. Ndak ado kuaso Mamak mambatakannyo. Baa ndak bakuaso? Ndak ado sangkuik pauiknyo jo pangulu. Bukankoh kalian maatehnamakan adat, sadangkan ambo adolah kapalo adat? Iko urusan hargo diri, Mak Datuak. Bujang Sambilan mandapek malu. Mandapek malu? Tanah sabingkah lah bamiliak, rumpuik sahalai lah bapunyo, tapi malu nan alun babagi. Malu Bujang Sambilan adolah malu Datuak Limbatang. Juo malu suku jo kaum, dan malu saalam Minangkabau. Nah, kalau baitu, manga Mak Datuak mambatah Bujang Sambilan? Dalam mancari kabanaran, kalian alun lai manamukan aia nan janiah sayak nan landai. Mangaruak alun sahabih sauang, mahawai alun sahabih raso. Untuak itu Mamak ingekkan, cabuiklah kaputusan ko. Suruikkanlah kaki nan tarancah, elokanlah tangan nan tajambo. Kalian alun talanjua jauah. Sasa dahulu pandapatan, sasa kudian tak baguno. Indak. Satapak pun kami tak akan suruik. Kalau kato lah takatokan, haram baganjua baliak pulang. Baitu adaik Bujang Sambilan. Mamak kanduang Datuak Limbatang, demi bumi nan ambo pijak, demi langik nan ambo junjuang, dan demi kamuliaan adat Minang, ambo ndak basalah. Tapi jo hati suci, muko nan janiah, hukuman ko ka ambo jalankan. Bukan untuak panabuih doso, Mak Datuak. Hanyo sabagai tando cinto kapado sagalo nan ambo cinto. Rilakanlah kapargian urang nan tahukum, supayo sanang bumi ranah Minang, nak mardeso anak nagarinyo. Bujang Sambilan, kalian basutan di mato, barajo di hati, manjatuahkan hukum salaluaso, indak dikana mularaiknyo. Ingek, kalau kaki tataruang inai padahannyo, kalau muluik tadorong ameh tantangannyo. Tapi kalau hukum nan talanjua, kalian tahu maknanyo. Tangan mancancang, bahu mamikua. Partanggungjawabkan kaputusan. Ka kami partanggungjawabkan, Mak Datuak. Tamasuak tanggung jawab ka adat nan lah tagoyang? Iyo. Ka limbago nan lah tagisia? Kapado apo sajo nan lah talenggok, tamasuak Datuak Limbatang. Tolong dangakan sapatah kato tabuang, dari mamak nan lah tasisiah. Kalian lah malendo tuah adat Minangkabau, karanonyo Bujang Sambilan ka dimakan biso kawi. Kalian lah mangirai martabat pauni Gunuang Tinjau. Akibatnyo, sumpah jo kutuak nan mananti. Dangakan kato pangabisan, kato nan tidak ka barulang. Surang urang bisa kalian kicuah untuak salamonyo. Urang banyak bisa kalian dutoi untuak samantaro. Tapi saisi alam ko takkan mungkin kalian tipu untuak salamo-lamonyo. Nan bungkuak pasti dimakan saruang, tuah takkan dikalahkan kakarasan. Parmisi. Adiak-adiak ambo Bujang Sambilan, di pagi nangko adolah hari nan kito jangko, kutiko nan kito piliah, untuak maantakan adiak kanduang Puti Rasani ka puncak kawah Gunuang Tinjau. Itulah ikara nan bataguahi, janji nan batapeti, guno manjalankan hukum adat nan lah samo kito jatuahkan. Bujang Sambilan nan ambo cintoi, salaruik salamo nangko, kito lah manggadangkan si Sani jo kasih sayang. Kito mamanjokan ibarat mananai minyak panuah. Indak kandaknyo nan tak luluih, indak tagantiak tabelang, rangik saikua balaukan. Tapi kini, adiak kanduang jarek samato, tapaso kito buang, kito lanyokkan. Bukan kandak kito nan sambilan, tapi tuntutan hukum nan balaku. Kito relakan si Sani untuak aruah niniak muyang, untuak kamuliaan nagari ko, dan untuak panguaso di ateh Gunuang Tinjau. Pulau Sinyaru rampak pagai, ilang dilamun-lamun ombak, ilang si bunsu dek parangai, ilang di mato urang nan banyak. Tunggu! Panglimo Bayuah. Apo mukasuik etek datang kamari? Izinkan ambo manamui si Sani. Ka manga? Ambo nak basuo sabanta. Apo paralunyo? Ado nan ka ambo sampaikan. Pasan dari si Giran? Indak. Dari Mak Datuak? Bukan, dari ambo sandiri. Sabananyo. Indak bisa. Inyo indak buliah ditamui lai. Sabanta sajo, Malintang. Indak, kato den indak. Palapeh nyo Malintang. Pailah, tapi indak buliah lamo. Sani. Iyo, Tek. Etek sangajo manamui kau untuak manyampaikan salam parpisahan. Mak Datuak jo Uda Giran? Inyo ndak bisa datang. Cuma pasan nan ka etek sampaikan. Mudah-mudahan kau basaba hati, Sani. Tolong sampaikan salam jo maaf ambo ka baliau-baliau, Tek. Jadi, nanti etek sampaikan. Sani, 10 taun nan lalu, tatkalo mandeh kau maninggakan dunia ko, baliau mampataruahkan kau ka kami. Amanah tu lah kami tarimo, dan lah kami panuahi sapanjang tanago jo usaho. Sasudah kau lah gadang dan kami pun manjadi tuo, etek jo mamak baniaik mawarihkan tangguang jawab tu dalam bantuak nan lain. Itulah sababnyo tabatiak di hati kami nak manjodohkan kau jo si Giran. Tapi lain nan dimukasuik, lain nan basuo. Apo buliah buek? Cito hati mamaliok gunuang, apo dayo tangan tak sampai. Etek, utang ambo lah banyak ka etek jo Mak Datuak. Utang budi nan takkan kunjuang talansaikan. Walaupun si Sani yatim piatu, namun inyo bukanlah anak tabuang. Kini talah lai ambo gadang. Tapi sayang baribu sayang, Tuik. Sapatuiknyo kini utang lah dapek ambo ansua, sampai maanta etek tuo. Tapi ka dibaakan, ka Baruah ka Tanjuang Alam, singgah di Koto Padang Tarok. Langik runtuah, bumi tanggalam, ulah dek gampo nan sadarok. Kini kito tapaso bapisah. Bapisah takkan basuo lai. Tarimo kasih ateh jaso etek jo Mak Datuak salamo ko. Lapehkanlah ambo dari utang. Usah manjadi buah ratok. Maafkan ambo, Tek. Sani, kuatkan hati kau, Nak. Kau adolah korban kajaliman manusia, sabagaimano korban-korban nan baguguran dan salalu siliah baganti salamo bumi ko dihampakan. Katahuilah, Nak, di dunia nan ado hanyo pangadilan, tapi indak ado kaadilan. Di siko kau sansaro, Nak, tapi di sinan, di alam lain kau ka santoso. Itulah imbalan bagi urang nan taniayo. Picayolah, Nak. Tarimo kasih. Walau jasad ka kumbali ka asalnyo, namun arwah ka barulang manamui urang nan dicinto. Ambo ka hadir dalam ujuik nan lain, ujuik nan labiah samparono. Bukankoh etek parnah mangatokan, Iyo. Sasungguahnyo nan ado ko ndak pernah ado. Tapi nan pasti ado, adolah sasuatu nan tak ado. Nah, nan tiado itulah nan ka ambo tamui, Tek. Sudah, Tek, cukuik ngantu. Sabananyo hati ketek ko ingin malapehkan kau ka ujuang jalan. Baulua jawek jo panguaso Gunuang Tinjau. Tapi bukik tu talalu tinggi untuak didaki. Nak etek lapeh kau jo pandang mato kasiah, Sani. Kasiah bundo nan ndak pernah manganduang, malahiakan. Sampai waktunyo, Tek. Tinggakan si Sani. Sampaikan salam rindu ka Uda Giran. Sani. Tarimo salam ambo, Tek. Ambo ndak rila kalau etek malapeh ambo jo aia mato. Aia mato hanyo maluluahkan hati nan lah taguah. Kalau etek sayang jo ambo, luluahlah tangih di karangkuangan. Usah ambo dikana juo. Salamat tingga. Alah, pai etek dari siko. Selamat jalan, Sani. Ayo, Aria Tinggi. Kito barangkek. Paratikan sadonyo. Ambo bajalan di muko sakali. Di balakang ambo, si Sani mambao carano. Sudah itu, si Pandeka mambao nasi kunyik cinggang ayam. Baru nan lain mairiang di balakang. Babarih ciek-ciek, manuruik tingkek umua. Sudah itu, kalau lah tibo di puncak Gunuang Tinjau, indak buliah sumbarang mangecek, kecuali di mano paralu bana. Mesti jago sopan santun, taratik jo budi baso. Lai mangarati? Lai, lai, lai. Kito barangkek. Tolong dangakan saruan kami, kami Bujang Sambilan datang maantakan adiak kanduang. Tarimolah tubuahnyo sabagai tabusan doso, doso nan dipabueknyo di muko bumi. Batehkanlah kami dari kumuak, usah kami seso sumpah. Ikolah tando mohon ampunan kapado nan satu, tarmaso di alam raya. Adiak kanduang Puti Rasani, rilakan tubuah jo nyawa kau, Diak. Kami tapaso malakukan iko untuak martabat Bujang Sambilan, untuak kamuliaan niniak muyang, untuak kasalamatan nagari ko, dan untuak tuahnyo Minangkabau. Maafkan kami, Sani. Basugirolah. Alah, ambo lah basadio. Tapi sabalun ambo ditajunkan, tolong dangakan sakali lai sumpah satia kato nan kawih. Demi langik nan ambo junjuang, demi bumi nan ambo pijak, dan demi nan manunggu Gunuang Tinjau, ambo indak basalah. Ambo jalankan hukuman ko bukanlah karano doso, tapi tando patuah ka dunsanak, ka Bujang Sambilan nan ambo cinto. Izinkan Uda manutuik mato kau. Dak usah Uda tutuik mato ambo. Karano ambo nak maliek sandiri, baraso nan bana tatap bana, nan salah tatap ka salah. Cubo, kalian pacikkan badannyo basamo-samo. Kuciangkan mato, kamudian loncekkan ka dalam gunuang. Usah. Ambo ka tajun surang. Badan urang tahukum haram untuak Bujang Sambilan. Iko kato panghabisan. Sakironyo api di kawah ko padam sasudah ambo malompek, tando badan ko memang basalah. Tapi kalau gunuang mangamuak mahoyak bumi, tando si Sani indak badoso. Sabab nan bana ndak ka dimakan hukum, nan salah ka dikaja doso. Salamat. Hei, Bujang Sambilan! Tuan-tuan takuik jo hantu, tapi lari ka kuburan. Tuan-tuan takuik jo doso, tapi kini mangaja doso. Doso di ateh sagalo doso. Gila! Anak jahanam! Waanglah ulu doso pangka sangketo. Kok indak ulah parangai waang, tak adiak kami ka sansaro. Apo mukasuik waang datang kamari, ha? Ambo datang nak mancaliak Bujang Sambilan nan gagah barani, tarutamo Tuan Malintang. Karano dandam tak lapeh ka si Giran, adiak kanduang di Gunuang Tagak. Diam waang, Giran. Apo barani waang mahalangi karajo kami? Ndak ado satu kakuatan pun nan bisa mahalangi Bujang Sambilan, tarkacuali nan mamarentah di gunuang ko. Bakiro waang dari siko, buyuang! Ambo ndak ka pai, sabab ka samo tajun jo si Sani. Lompekkan paja ko, Malintang. Saba, Balinti. Ambo ka malompek bapacik tangan jo si Sani. Kami ka samo mancari kaadilan. Mari, sayang. Kok tabangkalai cinto di dunia, di dalam api kito sudahkan. Panjanglah umua urang-urang nan zalim. Salamat tingga, Bujang Sambilan. Hei Bujang Sambilan, kalian lah babuek aniayo, kalian manghino si Mambang Gunuang. Dek sabab itu, kami kutuak Bujang Sambilan manjadi sambilan ikua ikan rayo, nan ka mahuni Danau Maninjau. Iduiklah sapanjang maso, sampai gagah manjadi uji. Baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami hidangkan curito Bujang Sambilan, produksi Balerong nan ka-17, susunan Angku Yus Datuak Parpatiah. Manuruik curito urang nan punyo curito, namo-namo kaluarga Bujang Sambilan diabadikan manjadi namo kampuang sakaliliang Danau Maninjau. Datuak Limbatang barubah manjadi Sungai Batang. Palimo Bayua untuak namo Nagari Bayua, Puti Rasani manjadi Tanjuang Sani, dan Rambun Bamaniak adonyo dakek Pasa Rabaa di Sungai Batang. Baitu pun Malintang dan Kurambik, manjadi Koto Malintang jo Batang Kurambik di daerah Anam Koto. Pandan, Galapuang, Sigiran dan Marasok adolah namo-namo kampuang di pantai barat Danau Maninjau. Balok dan Gasang namo jorong di Kanagarian Maninjau Pasa, sadangkan Kacamatan Tanjuang Raya barasa dari gala Pandeka Rayo. Kalau Tuan mamandang ranah Maninjau dari panorama ambun pagi di Puncak Lawang, lengongkanlah muko agak ka kida. Sinan tacaliak duo buah tanjuang baradokan, ibarat duo tangan baulua jawek tak kunjuang sampai. Itulah lambang kagagalan cinto antaro si Sani jo si Giran. Silahkan Tuan tanyo anak Maninjau. Kalau ado urang mati luluih di dalam danau, mako aia danau ka bagolak hebat sarato topan jo limbubu. Ombak basabuang mahoyak bumi sampai maik marapuang ka ateh aia. Konon, itulah karajo Bujang Sambilan, nan mambarasiahkan danau dari bangkai. Sabab Maninjau danaunyo suci, nan barasa dari Gunuang Tinjau nan sakti. Apokoh kasucian tu tapaliaro salamonyo, atau ka kumuah ulah dek bangkai urang iduik? Anak-anak Maninjaulah nan ka manjawabnyo. Sakian, tarimo kasih. Salam kompak dari Balerong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.